Ayah. Peue? Neubloe Honda keu lôn saboh. Huh? Hai ngui, Honda kon murah yum. Sakét hati lôn meunyoe hana bloe. Teuseurah lôn peue kapeugah, pokok jih hana bloe Honda. Guna keu peue? Meunyoe hana bloe Honda, ulôn kujak cue kaméng gob, kujak bloe Honda. Oh, Mus, bèk kapeumalèe ayah. Maka jih bèk kriet that. Peue kakheun keu kèe? Kupeugah droen kriet that. Honda saboh hana tem bloe lah ayah, hana meu-ôh saôh neuh droen. Nyan Honda keu aneuk, peu kheueh hana sayang keu aneuk nyang ka meudeurita batén nyoe. Gob ngon Honda ijak sikula, seudangkan droe kuh ngon tapak kucreueh, kadang-kadang meutapak ipatu ka u. Hana sayang ngon kutinju eunteuk keumah keuh. Guna neuh peue nyoe si Mus, kha that nyoe. Nyan hana bloe Honda, kucok droen kupiep lam lueng. Alah, hai ko paléh. Hana peue aneuk that tadi keuh tan Honda. Peue hana neuteupeue-peue droen. Nyan teuh peugah keu bloe Honda, ya wéh lom. Alah hai, hana tatu'oh. Memang hana tatu'oh meunyoe yah lagèe droen. Lampai kutinju sigoe. Watèe tatinju, ka lheueh ca geupeugah lé teungku, man kiban cara guna péng. Lampai tajak meuranto bèk tawoe lé.